Hello guys, haino hai lamsogo video kwtal o. Tini hinkhe ang norok bagwi ta kaisa short drama twi phaikha. Norok naina ta pokdi, omo wngkha buma versus bwsa funny video. So norok naidi video no paiyasak. Tai ang request khaina muchungo je kwtal rok please ang channel no tini nugwi tongkha hinkhe please subscribe khaina ta pokdi. Tai kwcham rok hwnkha hinkhe please like, share, comment khaina ta pokdi. Tho phaidi hinkhe video no chenglai sinai. Ama, sab khitai nogo thang. Thagadi. Tamo sadi. Khitai nogo kisa khi nangjak. Dori sab thang thagadi ama. Solamo sinjak wngwi tongkha. Tamo, nwng khe akhi kisa jana phano twi ri rohorna rwngya. Flash rok phano khaiyo. Nono chwrai phuru ni simi no chwng twiwi phaima khe pusiwi khi rok nini huwi. Thani, thani. Nwng no flash rwdi, thani, thani. Oro sanaya. Ama hwnkhe thanga, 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 thanga. Ama, ama, gonhala o mobile kwcham chakha. Ang bono swlai sinai. Do ano kisa kwtal pai rwdi. Tamo? Mobile swlainai? Nuk tokna loko chosma bwswk, koi bwswk kakha, 10 bwswk kakha, ang to swlai. Ganti nokni fridge rok 5 bwswk kai tongkha, ang to swlai. Nini babu 20 bosor kai tongkha, ang to swlai, bo swlainai mang sai tong. Swlaiya. O, hwnkha hwnkhe ang o mobile use khaisinai ta, naliya kwtal. Good girl. Kha khaio norok o short drama video no norok chajak khana, tai norok paiyasak nai khana hinwi nai, ang bagwi nongno belai belai kheno hambai, tai omo haino ang nong bagwi part 2 ang twi phai phiyonai, buma versus bwsa ang twi phai phiyonai, norok naina ta pokdi, tini bagwi aswkno jotono no bye.